Talofa malo lava soifua Samoa se watunu pele. Malo ta watai, malo le onsai. Malo fo soifua manuia, faftai le atua. O tato lia mai le nei tai au fou. Matango fie, tato va ai folingo va aia. Ia ma folinga lofa le atua, ia te tato lan whanau. Ia o le aso se fulu malfa le nei o au kuso. I Malaysia o te longona o nisi o tunu o nafta ia ile sutolu a peyo Amerika i o tae auli ne ia e peyo naua faismalo longa to itu ia o le vi ingalawa i fafo ile atua ile malo sitina o le mahofau a sidi le anganga we fwa i mo tatou a wan fatina ina o anang o tiute ma fe au vala au inai tatou ma lo lava soifua manuia o ama yo tau le nei aso se watu nu pele fatalo fatu so faman malo se tatou ali Yesu Keriso fatalo fatu yo iwo mai masani o paanga o le musmat fasoa ia mai se lava se tatou a inga o fatu tua ile tua Samoa tasi po o fea lava e maua maile nei fasalaunga ia malo soifua maua malo langi ma faafetai tele le faatasi mai faafetai le ia aiwa o faiama va tu tatou faasoa ia ona nisi lava o tuatoanoa le maalofia ae faafetai le atua tatonu lava loto ma le agaga o loo maua foʻi e outou le soifua manuia o le langi mama o le malosi ia ma faamanuiaga foʻi mai le atua ia faatalo fatu foʻi na iao sinasina se tatou atunuu pele Samoa o e o loo faia pea le tofi o le talo mo na tatou aiga ia o le aiga sa le vi ma lo lava le soifua faafetai tatalo o le tatalo lava ua soo ma manuia o mai alo ma tama fanau se tatou atunuu o loo afifia o papa au e so se tafafia o le nei lava lalolagi ia o le faua tuaituina atu tatou faasoa i lenei taeao tonu kolisi o feagai ai magaluega i lenei aso ia lea ua teʻaleiva le taeao ia matou ia viia lava le alofa ma le agalelei a le atua ia e muamua lava ona faamalūlū atu lava le tatou ma le tatou paaga o te lagona e ai se faale tonu o le YouTube e tele na le maua ai ia ele maua ai ia le leo ngo kango siaki angafi a faapea e tele lagona le leo ngai kango le kiliki le video ngai vaai lea le ku i piko i lunga le ku kamakau ngai ia le faailogaga o le setting ia saulola i lalo ia ngai vaai lea i le meaga ke recordinga o le sound o le audio track i kangola ia e seki mai ngā kena iloa o le akang fai e seki le YouTube ka ilo ai vi ia le tua vi ia lo na ngalei ele umistatu fasoa ai le ifai statu fasoa ia like share ma subscribe ka ko channel ia awa foi tato ni se mta uputas fasoa ile so male aso pe amo serve no e mo lava na va tu statu fasoa i fa moenga o lo lea ua lausilifia o mai tatou atunuu lea ua sauni atu tatou atunuu i faiga paloka koe lua vai aso palo ma le faga o ia ue loo faaolae koe lua vai aso pa le faga ia a loo kakou vaaia pea le masausau e felealu o le faatuatua i le atua Samoa ua tasi ua mumu faasolo akoa le akuguu akoa ia o le viiga e faafoʻi le atua e iai le atua ma faatasi le atua i e loto maulalo o le loto maulalo e lagona lava le otia loto pe makamaka aku i se taimi lava e alu ai le faalauiloa le koe kiki lava ma heʻa so o polu ae
e a fo i le ngone mea. Tātou te loa le lei le whaatase le mana o le atua i so o se tūmālo e a fo e whai whalau loa le whaatotua le atua sa mō tas. Tātou i loa i le taimi e la unga mai ai ia e le ngata i whawhia ngainga i le i whi au o lo au mai i latou a fo i latou la unga. E o tia i loto a. E o fo i le taimi e la unga mai ai le fionga i le la auli al mali e toa ta i tatou vaenga whauwhai. Pei e a fo enga ngana mai le mana o le atua e o tia i loto tangata. E iai lau kat kongunga, on makua koa kele a kakalangolanga le HRPP mangisi vaenga. O liu o la ko loko ia di ele atua ai karsia. A o lo ulawa tato nunga na. O lo ulawa tato nunga le na ai tātou tā lia peale a fo'i. Tātou tā lia peale e whainga pālota, po le ale tūlanga o le ao o iai. Ai, ato si sila nei i le alu ia whaalau i loa le lua le blue money green, e maka ukia e ese ale alu, le alu ai le fast, ese le alu le o ko luanga. Nga o le whaaleanga lava o le fionga la au le mali e toa, whaaleanga lau mai la ko mea ngā whai, ia pero ngia le malu le atunu. Ia, a vele nei tū la e mato e lau tu alalo i tatou pā anga uma lava ma tatou a inga au lango a inga o whatua tua le atua sa mō tasi. O le taimi nei, au a lava tatou te toia mana ia, ku uai pea. Ku uai pea, o le wa whaasusulu e le atua lo na malama i tangata sa moa o malava. Le nau tatou, no tau si sila ti iai in mea laua. Wa le to iai lava se mea le lei o i mawhau o tai o le blue man tai o green. Wa le to iai ni mawhau nga lei wa avi ese le atua mawhau nga le lei ma ya la o le upomonia na o le vaai fo inga ka sa moa me laua i peua wa esela ko sila i le alu ale green ma le blue. Esela to sila i le alu al whatuatua i le atua sa mo tas. E alu loto maulalo e tala noa i mea manuia i le atunuu whaalau i loa umaso se awala e manuia i tangata sa moa o tangata o le atunuu. A le orko o lua le kasi al mea lai o ai o le whaale anganga o le lauli al mali e toa. Ia e manguia i sakungu. E kari mai whakari mai kanga kai o ako e whaalau loa kuse anga wakau i loa e maungi e le kungu ai au kunga o la auli al mali e koa. Ia paule tu alalo. O le au tato e mana ia. Ua sila fia uma ma ua sila sa moa atoa ma o tato i loa ile ese esenga o tai. To inga tai. Ia aia me pale mia kule epa pale mia ia fia me. Ele pale mia se la auli. Ai kua i umamea uma. Ia, o kua inga mea ngau ka kova ai uma kua i wha mamau le kua le kofa, wale se kofa. Ok, le i loa pesa ko sila i se tasi o wha lau loa le blue. Ua ule maua le tumaro. Ok, loa sa ko sila iai. Sa tu la i se tasi o tamali ma moli sa o lavalon fina ngalo ma moli langa fasili i la fionga ia tu epa po le ia sa onga kala ia lenga fai mai kule epa i fanua fa lenga nu mangkua fo kala kule epa leng fai fanua ia fa nganu ama na o lo lava il malo ave lo ia se fa vlave mai loka o moli mau umaka ko e saunga nga kula fo ia kula epa sa fai ai fesilia ko iska mali ia ai kali mai kusa wa esel me kali ai wa fa sanga la au le mali to ele ai se lingo va penga so fa la au le mali to se ka ko se sila ia ile mele wo o ia papastui ko se sila mele wo i papastui wale ai ya se vai pango e mau e songa la fukanga ua nga ia i loa le lei lava o le mea mo ia o le ai ua makua i le ai ia ngā uko se sila le whaalau i loa le whaasa alu le pā
ua makua i mafuli ko kelo ngaka. O le mele ava kua i pela tu alalo le taimingei, tu alalo le taimine se tato a inga le fast, ia tato ta ia lalo lole i asa saumani taimine. Aua tato toia mana ia, aua kako koe whaia ia ingi kala mangia, ua mala malama ma ua no foilo sa mo. Ua no foilo sa mo. La ole a tuu tato whaatu tuanga i le taitai ma tato vaenga whaufai. O la tau te whaia mea mo tatou. Ia e maise fo i o media, e tau tai iae, ia o le te whaia savea, ia o tuile epa, ma le se ufonga le tai o fau. Tatou tuu iai a la tau na, la tau te wha ma mai mea o la tau le media. Au tatou, ta kou yang au fai kala pe iai fo ia musmal fa ngal fa so a kwa ngai manga ku fa ngai o la tu alalo au ka ko ya manga ia ku oi pe e fasa le vale make e fasa le vale make ia ole tu alalo tuna ile nava enga ole mea piko silingo akai ole fia kam akamai mal fia fa aliali mai o fa ilonga ka kangya ku epa asa ko sisi ngo va ayanga le lai yakka o au wala sa ku inga mai la fia anga o le patu lo la vala fia anga fa se fulu tau sanga o tu lai mai tu le epa luas fulu tau sanga o avem palmia asa ko va sila iai ile leanga ma ka ngao au wala i kwa le mesa wai e fia mikai mai anga kamai male aki nga e ole akungu ai o ilonga fio anga le mea ngaola e ai e le mawhaingo nga ia ki nga ea o le mea nga kau kei loai kusa o kule epa nga o vi inga mea le mga o nga ke whaia o le upumongi nga o vi inga nga le aki nga ea o kaulanga ia pia whaia mea ai leka kai pole longa i kumalo o ke whafkaya ua longa i kumalo wa iliusko wha wa mo mesena ko sui ma ia foi lau longona ua li liu le tele o fina ngalo tangata ila inga le fast ia se va ai e fia alu fia karkala e mailonga fia lau i loa maronga kamai ai o longa i kumalo ele mfaingo nga ki nga ea vai awala maka nga awala le se me nga fai ai au le saule lau mailonga fia poko o le fia kau sanga o le o aifo o konga palemenge fia kau sanga o le palemia lau lele i loa ele se vaenga fai se mea lau lele i loa vaenga fai se malo o longa i kumalo ele mfaingo nga ki nga ea o inga kako kei loa ai ele kai ango koile epa inka ngaka o Samoa nga o nga ia mao nga vi inga ia malonga a inga o le upumongi anga talo fai si a fio anga o le pa o tele tau sanga o avela tau whaatutuanga ila fionga ia sa ilele tule epa sa ilele wa kele ale mai ka wako makwale ai se alofa ngikaka ile ia ngai ka ngaka o la ko a inga o ka kalema o koi mea mo maila ko mea sa ilele la langolango ai o le fio anga atoa ma le tumalo atoa e matautia ia e le isa ua iai a fōringa wa aianga ko inga ka ikai le kau ke manga oi o ko inga ka ikai le kau ke manga oi ia e whai aku ia fia me ko kele ngai whaanga ua fo wa a fia e le tanki fiva nai whanau man liu a whai me le se kupi o ko inga ka ikai o ko inga ka ikai e kako ke manga oi Momole ole le mafau se awala e fo ia fa fitau li ai oso mai longa fa mele scoop. Oi, ale se kupe o lai ai kupe. Ale upumongi o la wala fanga e fa ila campaign. O me ngai ka ngof si de fia ka ko ku. Ai ole fa masinonga lava ale atua matanga te Samoa. Ia. Oi nai mau ai unga. Pe no fa atu o tatu to lau vale ai makele ingi kala. Ai o nai vaenga
o lo kong fai fa mangingo aku e loa I koe ngā kai e ko lua. Ia nau tau sila iai I fa lau loa I fa tuatua I le tua sa mo o tasi. E ui ai lo I la kou o se maa lo ku lai mai. O le o fia mele ku lai mai. Le eise la konga luenga o faya. A las tau sila iai. E fa pea uma lavan ngā luenga a la fionga lau le mali tua sa fain misela. O I tātou te ilo e taita ia mana ia tangata e lofa tangata e lofa iola o alo mawhanau si o tātou tunu. Ia. E leo la kou se malo. A tau sila iai. Lau ave ia sosoani. Fa sosoani taimi nei e sosoani awale pui puinga o le wha mai. Ai a kou sila la iai a fia me. O ngā ia le malo kausi me sa kaunga kuma losi e fai se fufuanga. Alal mele fai. Ngat fale anganga o la au. Ai fai a kofe mele se kupe. Tika ko sila iai. O ina tatu te ilo ai fo lingo tangata tai e lofa. Ma tangata tai. Pau wale me fia ko e ule pawa. Inga ia la kopu lea umakanga Samoa. Au se upu se a lofa I kanga Samoa. Misi a koa. E misi a koa o fia mea ia. E keleng fai a koa ukala. E leka I kai kea I kanga Samoa. I sea langanga o ngā ia. E le aingiong koa ngange le aingiong o uso e le isang whanga. So e le o langonga I fia mea ki ngā o nai whanau. Aloma whanau. Lea ua a fia. Ma kele ngei kala ia kule epa. Ile misela. A leo o feo lolo kule epa ngai lolo mele fia me. E le kule epa sa fai meang whanau loa. Amai ika ko mai sei. Ang koe me mo koe ngini se ako mo ska ko me. Ala sa ia langa effort. Au ke longa sa mau aku ia sosoangi ku markanga kule epa. Ele mas me nga ave whanau len ma le misela. Ne foi la wa fai ka ngi fia me. E maka ukia ko lua le. Maka ukia ko lua le. Sa ia ka ko fa mo nga ku la I mai le palemia mo tamai tai sa mo. Ole a ia tui lona tūlanga tofi o le lofa malfa maoni. A leo ka ko koumo ka ko va aia kuai. Ole makua I maka ukia sole. Maka ukia. Ole mea foi lea na ia fina ngalo le tua e ave ese male malfa tua le tua sa motas. Ole wa sei ese kika ngia ia. Ole kika ngia le leo sei ese. Ayu ilea. Ia. Ele toi posa mo. Po lea la kusal mele yei mafau folko lua. Fa apea la ua. E va lea sa mo. Fa apea la ua e va lea kaka lea kungu. Fai e kulea. Oso ia. Sa kele mea ngā kie lalo ele iloa lea kungu. Awa sa kaimingei. Pefe lea alua fa kin kolosi lawa yei. Ele aila se mea e kase ke aloai. Ia. E fiwala e fai mai koe ngā kalawhanga le whale angai whaas makua ia la auli so se mea ua malama uma Samoa. So, awa tato te pole tato ainga o le whatuatua le tua Samoa tasi. Awa tato pole paule mea o le tato maola le loto maolalo. Maola loto maolalo. Pe on sau nol tai. Sa vali lumo le tua ma loto maolalo. Iam tato talo le leo a tangata ia. Tato whaatatali I taimi e pā I whanga I ori nā tatou te iloa ai po whewa lifa iai I e whai unga ale whiwhiringa le sio tatou atu no. Ai o leo pomoni lava ua ti ngā foi ia talinga ti ngā mata ki ngā foi nguku e kaukala I mea le kupu si o kako kungu. Ua kako fiu ai whai ako. Ai pei whaale ke mai paule mea ka ko onsai ka ko kalo whakari loa I le kaimea whainga pāroka o I ngā kongua e sa kari. Ia o si ngā kualalo ko ngai si o ka ko atunu. O le siwa henga lea to e fia koe whamanatu to I lawa watso sau whaasoa. Tato sila uma I tumalo uma a tonu o tumalo uma lava lo whaila to whon whaavai. Awai tu malo e lengi la kofong whaavai. Sa iai se kou se kaiminga kova aia kuai. Ua o ofia mea I lo kofanga ma whaali mai se la kofong whaavai ufai. Misi akoa. E aku le epa. Misi akoa.
le sfong fa vai ala fa nga ia le fa nga le ia moka fa fenga ai ku fa kupe ko sin sila esa mo ko nga kai le sfong fa vai ko fanga kere ilo pe o nga ko ke ilo le ai maselango lango fia me ile minionga mele ai maselango lango fia me minionga o longa winga o le ua makua i doa kua kai e ko lua so le ole makua ia ka koku ia ile fai ungar famasinonga tu ia fai ungar ale famasino famasinonga mafifilinga tangata se tatu nuu ai lava lo tatonunga ole makua i makaukia ku lai mai fas ka ilo ia pe mauangisio ka ilo ia ola wava ai aku ile alu ole fala ulole alu e laki pe mauangi ni suyo isi va nga fa ufai ia ka ilo ia pe kasi pe lua pe kolvoi ale fast ia kusa makua lua fa kasi la va i male aku ale green male o fai fa pe ku sorry o fe ele red ali wale ilo aku fai asi mamao ala e kau ko oku la kau oku mai ai kua kau ko mai ai kua ngai esko inga masino makua ya ai tatou ele avele ma me tatou mita ai la ngona fa il fa style atua ona tapenanga uma o mea na ia saunia mo le fas ai me se tai le ai o lau fai mai pepelo fai mai an saunoanga ala au le mali atoa fai mai alan saunoanga o le me pita sili nga fai nka ili ngofo inga nke akungi ese ka sa ku alanga ese ka sa fai kongu ia nga ua mangingo meang fai fia me e manga ofia me ya awangi kau nguu mea leanga alanga ila au le mali ko inga ia ku ai ya fionga la au le mali ko ai le ele vale le kungu ele vale le kungu wa ka mai le kungu wa ilo o ma ku se peo se aka ki en malai si la ko le kungu i fau nga fia me ya le la o fau lockdown ai fai mai ala au le mali to o le time le nei o lea ua au tasi le tatou vaenga fa au fai o le vea tai o mea umala ia o ke alanga kwai e fai uma ia kako sila la iai po fea la fonga ia ko le epama e pepelo awale upumongia e fa kingo uma mea leang saungo ai maku alanga ila fionga la le mane ko i so se kumalo a ko la ko kamil sanga lo wat o ingara ka ke lo kai e alo fa maoni maka kai pepelo kau fa valea kau fa leanga kau fa ole le ia ko luale le ko inga malo mo le ai tatu talia ia lupe maunu po le ase finanga lo le tua po le afa sifilinga se tatu tunu ia tatu toi fai ai lola ia nisi manatu stele ia pe mai ele fainga palok ia olea ua olea es fa ono ngaku pe o wala si fia foi le fa la wiloa se tatu ainga le fa pe fa ai ui ele tu sai po America Samoa o uia na wa uia malo ua manatu na wa e yai la valo o nganga bo lalo masu tu lalo malenganga fa alo i le afionga i la au le mali toa mal tanto vaenga fa ufai o lo ua manatu na wa ta ilo yai pola sto finngalo ya wa ia e kakau o nga ka ofi le malanga i kukuila kaunga ka ofi le malanga i kukuila se ia maea le fainga palota se ia maea le fainga fifilinga se tato tunu po le astulanga tula i mai e iai lava lo taltanunga o lea ua lau maru ia mai tono tato tunu le lockdown le fau ku le epa ma fia menga omi o le lockdown le fau
E o fo I na I tātou tangata ia o loo alala ia tunu mamau le whaila tau fuafuanga e malanga atu I Samoa mo le whainga pālota. E tau o na whainis tau fuafuanga wawe. Onga e yaila utkari ko ngunga lava o lea e whakarikali ia kule epa mawhia me. O le kaimi ia luaile malanga ale fast kukuila pingi lo ma lockdown. Pingi lo ma lockdown. Ai wha upo lockdown o le dengue fever. Pandemic o le dengue fever. E yaila o masa salonga wha mole mole. Share kurka ko video lea ina ia tualano o le tualaloa ia na awa ulava ia. Ai e yaila o mafau fau. O fau nga ia kule epa ma fia mele fai. Fai le lockdown ia awange I o aku ka paloka ale fast le fafo ma ia awa nge isao mai ia le fast pe au kukuila. Or kaiminge or ko lua lea wale koe kea se meka o se amio valea ma le amio kong. Wale koe kea iai pau wale mea la ia mafau wai ia awa lava ne tula I mai fast. Ole mea monia ole upo moni lava na. Pau lava le mea la awa ka mwhai e ko lua lea ia whaako I lalo ia la aule mali eto. Ai sea leanga o la wala I loa lele. Wale ai lava se si au wala o la wala ko wa ai aku ua makua I mafuli le ko kele o le aku nguu I le fast. Se kako wa ai ia e fasa al vale atau nu le lope ka ilo iai au ngai mafaufaunga o le faua walulungo Facebook ngai mafaufaunga nga ngai ku alalonga I le fast tai martato ainga ia awange I kuila se umale le paloka ia na o lola ia e failo kat kongunga o lo malama malau sina fia le ia si tato ainga fast I kukuila I Amerika Samoa. Onga faufaunga ia e leo ngi melile. Faufaunga ia e leo ngi melile. Ia Garcia ia iai se tō wha se tō wha I le tato tai ma tato ainga le fast. Ina ia tōre pola tō malanga se ia maea ni whainga pāloka. Ia ai tūla I mai lola tō. Ia whaila tō fufuanga. Ia ngā o lola ia kuile. E moli whaftai I se tato ainga sae mo la tō lango. E le kai iong whaangalo inga lango na tato ainga sae mo tu sae ai o stu alalo lava na ai a whaapea I se o tō maua mai nei whasalong ia sea kako viro ia ma ave fostou tu alalo I lunga Facebook ina ia kudei ia tato tai ina ia tau filmalanga postpone le malanga se ia mai ale whainga paloka. Ia na o lola I ole o malanga wale meanga e kaungu uloi kuila o solo ma lockdown. Kaungu uloi kuila o solo ma le lockdown. Ina ia awangi sao mail fast ia ka ilo iai o lo wamanga kurunga ai ka ilo iai I se fingalo ai o lo waka kongo faufaunga ngai le fai. Ai ia paunas fasole ne yaso palota male atamai palota male lofa palota male lofa palota male miotonu ia sa ili lavela miotonu telo meio manga oi lavela fionga la aulen male to su e mo me uma pe aku la I mai fast e la langa uma mai me umanga o le pumongianga e ko la langa uma mai en kakova aila I ko sila le Samoa ai mangia lau paloka tatuana palota mo tatou ainga whaatoatua I le atua Samoa tasi whamanuia tele le atua ia o tau umalava na ia uo mana ia paanga e whaamalu atu lava pe a whai lava ma umi se vā whako a whai kako whaasoa ia o nai tuatua no ale ma alufia lava ai whaafetai tele tau whaatasi mai like share ma subscribe kako channel ai manuia tele le alo atu se tatou atu nuu I tā penanga al whainga pālota I Samoa. Manuia foi lau mau na I tatou wō ma paanga la ainga le fast. So se mea o
le ono pia iai I tua fia le nei lalolangi whamanuia te lele atua ia te otou e taimi nei alofa tele atu mus mal whaasoa ia o tau wha saifua.